Aleluya. Wä ci Kuoth pal kui̱ do̱r. Kuoth ɛ ji̱ Kuoth ɛ ji̱ ram la wiee kɛ kui̱ do̱r. Do̱r ɛmɛ Kuoth ɛ Kuoth tin du ɛ kɛ gua̱a̱th ɛ jal ɛ gua̱a̱th ɛ do̱r. Lam ni a pal i̱ bi pal kɛ kui̱ ga̱a̱ŋ bi do̱ru bi mat thi̱n bi kɔc lɔc kɔ nhial kɛ gɔaa bi do̱r an gɔaa. Do̱r yɛ thia̱k bi Kuoth ɛ ka̱m nhial. Aleluya. Amen. Dee tuaak mi wee tɛt yɔm i̱ dee tuaak duni ciɛ tɔ̱ɔ̱c kiɛ rɔɔdu. Kä yɛn di wee liɛn. Cuŋä ba rɔw liɛn wee. Tɛt yɔm i̱ jɛn i̱ rɔɔdu mi tɔ̱ɔ̱c i̱ diɛ wee wi̱i̱ kɛ nɛy. Gaat ti ti wee wee ruac kɛ bee mɛn i̱ thuk tieny ni kiɛ. Tëë ram i̱ duet bi thi̱n. Kä kua̱c duet i̱ go̱o̱r wä ba lɛ kɛ riɛk. Ba näk gaatkɛ kɛ ŋuɔ̱tkɛ kɛ ɣɔ̱ɔ̱kɛ kɛ detkɛ kɛ kualɛ diaal ba kɛ cuɔ̱t. Ci duɔ̱ɔ̱r ben. Kɛ ci Cɛy-tan rɔ na̱a̱n. Cɛy-tan näk a ji̱. A duɔ̱ɔ̱r näk a ji̱. Mi naan mi ci Kuoth lɔc a gaak a nɛɛk a nɛɛk a bä. Bi kulɛ ŋa̱c a la ŋäc ni duɔ̱ɔ̱r ben ca gɔ̱r rɛy Kuɔth. Cuɔ̱k yɛn ji̱n ci Cɛy-tan ɛmɛ tuɔk kä ji̱n puɔ̱nydu. Thilɛ mi dee tuɔk ɛn ɛmɔ dee waŋ ruac Kuɔth Nhial ben kä ji̱ kɛ jɛ. Aleluya. Aleluya. Ca yio̱k ɛn ɛmɛ bi wä lat. Mëë cɛ ben jɛ naan ni wee cɛ wee pen. Ca thok duëë Juda wä jek ala kä ban duëë thi̱n. Ca ka̱m tiec kɛ mum mi tɛn ɛnɛ kɛ wä mɛ ca gat i̱ gɔr piny ca wä dee wä duëë. Cɛ wä thuɔ̱k tëë bi kɛl kɛ ca nɔk kä lɔt. Bi biɛl kɛ mɔ a ca cu bɛ. Ti kɛ nɛ yiëë kä tɔk inɛ ti kɛ da̱a̱m kä tɔk ti kɛ mum kä tɔk dala cɛ kɛ lɛ ni ka ti thia̱k in. Mɔ wä cuëë cuëë tëë ba lɔ. Aleluya. Cɛ kɛ mi di̱i̱t bɛ lɛ cië kä tɔk ti wä dui̱rɛ wä kɛɛliw. La duer ram mi jɛ la bɛ la ni kä tɔk cɛ mi kɛ ji̱ mi di̱i̱t kɛ mi di̱i̱t. Aleluya. Ɛ i̱ wä kä tɔk ti nɛ bi kä tɔk ti nɛ bi kɛl mi bä kä Babilɔn wä cu bɛ kɛ lɛ yiëë kɛ ti kä mi tɔk ti nɛ ka cu tɛk piny kä kɛl. Ci Joshua wä ŋuɔ̱t jɛ kɛ pɛth bia nɔɔk ɛ kɛ. Ŋäcɛ riet ti Kuoth Nhial ɛ thuɔ̱kɛ wän bi rɔ naŋ a jɛ bia wee rɛy duun. Mɛ ca kɔn nööŋ. Ca jiök i̱ riɛk ɛmɛ thilɛ ni jɛ ŋa̱a̱n Ithɛrɛl kärɔɔdɛ. Riɛk ɛmɛ thilɛ ni jɛ Ithɛrɛl. Kuoth Nhial ɛ täämɛ kɛ jɛ lɛ te riɛk. Kuoth ci ruɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱a̱n kɛ ɣöö riɛk ɛn ci wä ɣän puɔ̱nydɛ ca ŋa̱a̱n Ithɛrɛl ca kɛ thuk ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn kuath tin ti Kuoth kɛ pek kɛ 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 lar ni nɛmɛ ta̱a̱ kɛ thia̱k kɛ jɛ. Ci kɛ go̱o̱r bia jɛ nyɔk. Ci mɛ thuɔ̱k ɛ gaat kɔn kä wun nɛn ɛŋa. Tha̱a̱ŋdiɛn ci juëc. Ci mɛ gɔaa. Wec mi ci Kuoth in jiɔk kä nak kɛ jɛ. Kä kuäär känɛ kua̱kɛ la ka ka̱n kɛ. Kɛ wec mi ciɛ ji̱ kɛ juɔc ma wecdun bɛ kua̱kɛ. Wecdun bɛ kua̱kɛ. Ci na kuël kä bäny kä ma jɛ. I̱ wa̱a̱ kɛ kuël i̱ wa̱a̱ kua̱kɛ. Duëël kä buɔth ɛ thi̱n kɛ mac bɛ ra ɛ kuël ca̱a̱n thi̱n. Dee kua̱r kui̱c ji̱. Aleluya. Na Kuoth lɔc ɛ kua̱c kɛ do̱ra. Mëë cɛ jɔɔc ni mɔ ca kua̱k ca kɛ nööŋ. Ca jɔɔc ruac i̱ Kuoth ɛ lar jɛ nɛ. Ji̱n ba ji̱ näk. Kuoth ɛ jɛn ɛ ba ji̱ näk. Watku gaatku. Bɛ jɛ riɛk kɛ ci̱t jɛ kulɛ wä ba kɛ kuɔr wä tɛɛ wä ba kɛ meni ley cik. Kɛ wä kuɛn ɛ gɔaa. Kä ciök kɛ banɛ wä bä kä wäl ma kɛl. Meni ɛ kuɛn rɔɔc ju gɔaa. Duer ɛ ka̱n kɛn ɛ näk jɛ. Kɛ wä ca näk ti ka̱n näk kɛ puɔ̱nydɛ. Cua näk ɛ näk mi bä kɛ jɛ kɛ döör kɛnɛ gɔɔlɛ kɛ ka̱n kɛ diaal. Cua jak di̱t jiäkni. Kä ca wä muɔ̱k kɛ mɛn ɛ ɣɔ̱ɔ̱k ɛ mɛn dee in duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi la duël kɛ diaal näk ɛ kä kä cuɔl ɛ kɛ. Nɛmɛ la Kuoth Nhial. Ca gua̱n dui̱rä ca jɛ wee rɛy na. Wee jɛ Kuoth a lar ci jɛn bi nyɛ diaal gua̱n. Nakä lɔ puɔ̱nydɛ kɛ jɛn ɛ bɔɔ. Haleluya. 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 Nɛy ti ŋuan ɛ wee dueer ɛ wun la jal ŋi̱eec kɛ mɔ, mi jiääk wun la jal ŋi̱eec kɛ mɔ. Kɛ kɔr wun dan Kuoth mi ciaŋ. Mi ci kɔr bi ri dueeri. Pua̱a̱cdɛ pua̱a̱cdɛ. Kä kɔn ni kɛ kɔn nɛy kä pal Kuoth kä banɛ ka̱n. Ku pua̱a̱cda ŋu kä ni liɛth kui̱ ran. Kɛ li̱w gua̱n dueeri kä li̱w gua̱n cuŋä. Ɛn tɛ̈ ci Kuoth mi put ti mi ken kɔn wä rial kä ci raar wä rial kä gɔaa. Rɛy ciɛŋädɛ dee thul ɛmɔ. Haleluya. Haleluya. Cɛ jɔɔc inɔ cua duer ɛmɔ cua jɛ moc thilɛ gaat ni ruëë. Ruac ɛ kuɔth ɛ Kuoth ɛ la go̱r kä go̱r Kuoth ɛ ci bä la do̱r Nuɛri kɛ thaak ɛmɛ. Kɛ ɣɔn do̱r in ruëë la Kuoth duɔth jɔk ɛ kɔn do̱r Nuɛri. Nuɛr kɔn ŋuan kɛ yio̱w kɔn thi̱n mi tëëk kɛ nɛy ti cuɔp kɛ wäl dhieec kiɛ wäl dɔ̱ŋ dee la nɛy ti kɔn ɛ kuɛn kä nɛy kɔ̱kiɛn ti kɔn dieth gaat kiɛ cɔ nyieth kɔn ti tiani ti dɔ̱ŋ dee kuɛɛr rɛy dan ɛ gua̱ kɛ kɔn gaat Nuɛri ti diɛɛr. Ruac ɛmɛ go̱o̱r yɛ Kuɔth ɛ bɛ lat kɔn kɛ ɣöö kɛn kɔn do̱r. Nhiamdan canɛ kam kɛnɛ ciaŋ mi gɔaa. Aleluya. Aleluya. Kä bä kɛl ma cio̱k 13 ɛ bi min cuɔ̱ŋ kä 12 kä ruaadɛ kä ram min bi kam nhial kä bakɛ wä kɛɛl. Mɛn rɔɔdɛ jiɛc nhial. Kua wä ci rɛy kɛ kuɛ ni kuan mɛn cɛ kua. Wä ci rɔ ti dɔ̱ŋ mɛn rɔɔdɛ jiɛc kɛ kua mɛn. Haleluya. Kua duŋ cä rɔ la ni a kuäär cieŋ kɛ wä kua ni mɛn. Takɛ rɔ ni a cakɛ bi kɛ rɔ moc kɛ dɔ̱ŋ. Cɛ yu gam ni cuŋ mɛ cieŋ la cieŋ la rɛy buɔth. Cɛ kua kua dɛ. Ca wee Jɛrɛmaya ɛ thɔr raan i̱ thɛr rɔɔri. Ruac ɛmɛ ɛ ruac mi ci ben kä Jɛrɛmaya kɛ kä Kuoth Nhial cu kulɛ wee di. Ciɛ jiök ɛ wän i̱ thɔr raan i̱ thɛr rɔɔri. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci wä thi̱n riɛk kä ala jɔk wä kuën ala jɔk nhial bi kulɛ wä liŋ thi̱n ɛ gua̱a̱m. Jɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ wä thɔr raan i̱ thɛr rɔɔri. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛ mi wi̱n ɛ rɔɔdi thɛr raan i̱ thɛr. Kä cu mun cu ram ɛŋɛ thilɛ dɛ ɛ ram ɛ tɛth dhaari. Cu jɛ nyɔk ɛ tɛth ram ɛ tɛth dhaari mi dɔ̱diɛn. Mi dee la guic ni jɛ ɣöö tɛth ɛ dhaar ɛmɛ dɔ̱ŋ dee la thiäŋ ni jɛ. Kuoth cu Kuoth ɛ ben kä jɛ puɔ̱nydɛ Jɛrɛmaya i̱ lɔw dhɔr dueeri. Ɣän puɔ̱nydɛ yɛn dhɔr dueeri nɛmɛ ala duɔ̱ɔ̱p ɛ ca lat ɛ tɛth dhaari. Ɣän cien yɛ dee lat kɛ jɛ nu. Kuan ɛn yɛ dhɔr dueeri ɔ ala ta̱a̱ mɔ mɛ ci nɛn ɛ ji̱n Jɛrɛmaya. Mɔ tekɛ mun ɔ tekɛ na mɛ ta̱a̱ dhaari ala ŋɛɛr tekɛ dɛ yɛn ta̱a̱ tekɛ dhɔr dueeri ŋɛɛr rɔ tekɛ dɛ. Pa̱ny kun ma dhɔr dueeri mi ta̱a̱ lar ɣɔɔ tekɛ dhɔr mi dee yut ɛ ba yuɔr piny kiɛ ba däk. Puɔ̱ny dɔɔr duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ cä riɛn ɛmɛ Kuoth ɛ lar kɛ kui̱ ɛmɛ i̱ dee lɛ yut i̱ jɛ kiɛ dee däk. Riet in te lar i̱ nɛnɛ i̱ dee lät kä kɛɛl a riɛk. Mi cikɛ luny jɔk ɛ cikɛ dueerkiɛn ni kɛn ɛ päl i̱ luny kɛn nhiamdä. Ala ruac jɛ da̱ŋ puɔ̱nydɛ ba dee ba nyɔk mi jɛ gɛɛr bä kɛ moc kɛ mal kiɛ gɔɔy. Ɣän bä ɣän Kuoth Nhial pek kɛ gua̱a̱th ala gua̱a̱th mi cä jiäk bä ta̱a̱ rɛy jɛ. Kɛ ɣöö do̱r ɛmɔ dee ka̱m nhial, do̱r ɛmɔ dee pi̱c, do̱r ɛmɔ dee jakä gɔaa. Ɣän kä gua̱a̱th mi dee ta̱a̱ rɛy jɛ. Ɛ ɣöö do̱r Nuääri dee jakä ɣöö dee jɔɔc dee ka̱m nhial rɛy do̱r South Sudan kɛnɛ do̱r Ethiopia kɛnɛ gua̱th diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Cäkɛ dee do̱r Nuääri dee jiɛc nhial. Riɛk a ci kulɛ tuɔɔk yɛn ɛ, a do̱r Nuääri mi cɛ ku tuɔɔk mi cɛ tɛn nɔ. Mi cɛ kulɛ kään a rac run a bi nhiam mi lɛl la ni dueer. Kä lɛl la tuɔɔk mi wa jɔk rɛy tɛl i̱. Kä nɔm wa cä car in Kuoth in dee la lat dee kulɛ lat i̱ ji̱. A tuɔɔk mi diɛn dee lat kä jɛ kä jɛ. Ruac ɛmɛ kuacɛ la lat ji̱ Juda kiɛ ji̱ Jerusalem. Ruac ɛmɛ bä lat ɛ jɛ ji̱ kuec tin kiɛ ji̱ kuec ɛmɛ. Te cuɔl ɛlɔ̱ŋ kiɛ ji̱ ken. Lat ɛn ɛmɛ pan jaki̱. Ala thuk tiec ɛ kɔn wɛr kɔn ŋuan. Ɛ wa lat ɛn ruac ɛmɛ lat ɛn jɛ yɛ. Ca wä lat ɛ jɛ ji̱ Juda kɛnɛ ji̱ Jerusalem. Lat ɛ jɛ ji̱ kuec tin diaal kɛnɛ ji̱ kuec ɛmɛ. Kä tëëkɛ cäŋ mi jiääk mi dee la̱t ɛn Kuoth Nhial. Mɛn bä Kuoth a la̱r yɛ tiɛɛr rɔ kä dueerkun. Ciɛ kun tɔ̱ tiɛɛr rɔ thi̱n. Yɛn pua̱nyku riɛn rɔ thi̱n. Dukun kɛnɛ ciaaŋdun kual yalikä. Riɛk dee ca Kuoth a lar a do̱r Nuääri. Ci do̱r Nuääri wä nɛnɛ wä gat duɔ̱n nyaŋ gat mi kuany a wä ruac wä dee yɛ Kuoth a la nɛy. Dee yɛ Kuoth a la nɛy gat bani. Ci dee wä wä thilɛ mɛn ram a kual ram a dhɔm ram a ram näk. Bi ram a kui̱c a bä rɛy bɛ mɛɛl bɛ ilɛ. Bi ram a tekɛ jiɛɛl ɛn a tɛthi. Bi ram a la ni ca luɔcdɛ. Bi ram a kua̱l a ni ca luɔcdɛ kä luaak mi ɣän dho̱o̱k bä te ni dho̱o̱k kä ni nhial jök. Kä mi ɣän cuɔr bä te ni kuël. Kä ɣän bä bia rɛy bɛ rɛy. Kɛ ɣöö dee wä na ɣän kä ma ŋa̱th ɛmɔ. Kɛ mi ciɛ nhɔk kɛ jɛ, ŋäc jɛ mɛn ciɛ Kuoth ŋäth kɛ jɛ. Ta̱a̱ dan na la Kuoth guɔ̱k kɛl. Na ja puɔ̱nydɛ, ram mɔ puɔ̱nydɛ, ram mɔ bi do̱r bɛ te piny. Bɛ ruac kɛ Kuoth, kɛ Kuoth ɛ jiök i̱ do̱r cɛ rɔɔdɛ lɛr ɛnɛ, yio̱w ni do̱r in. I̱ ɣän Kuoth yam nɛmɛ tɛn ɛ go̱r, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Kɛ ɣöö puɔ̱ny ram ɛn ci Kuoth ɛ pa̱ny puɔ̱nydɛ. Ɛ ram mi la cieŋ ɛ cɛ rɔɔdɛ lɛy. Cäŋ ɣöö mi cäŋ tëëk mi ci do̱r in lat ɛ jiäk. Bi Kuoth ɛ mal in bi Kuoth lɔcdɛ mal wuɔc piny kɛ ɣöö raan ɛ kɛn rɔ jɛ. Kuoth ɛ ɣöö cɛ lar ɣän ɛ duäcä, kä duäcä nɛy tin nhɔakä. La bɛc kɛ duäcä ni ji̱ dueer. Mëë ji̱ ram mi nhɔakä mɔ mi tëëk mi ci kap bɛl kɛ jɛ ci wä dɔr bɛl. Ci Kuoth lɔcdɛ bi tɛɛth. Mëë la Kuoth lɔcdɛ tɛɛth kä bɛ do̱r pɛlɛ kä. Ɣöö do̱r bɛ nyuɔɔth lat. Duundɛ a bɛ ram ɛ te lia̱a̱dɛ. Bɛ cieŋ ɛ gɔaa. Haleluya. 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 Muthɛ mɛ ca kuany ca jiök kä ji̱ ni wër wi̱i̱ pa̱a̱m. Bä duɔ̱ɔ̱r kä bä kɔn ji̱ ni wër la rɔy. Cɛ li̱w kum kɔ ca kuany kɔn. Bia Arun ɛ mɛ kɔn bia ciëŋkiɛn, ciëŋ ji̱ ni kiɛn kɛnɛ thäkiɛn ɛ kä ka̱m kɛ raar kä kɛ ro̱o̱dan ta̱a̱ kɔ. Kä yɛ Kuoth thuɔ̱k kɛ Kuoth wee ya. Nɛ tɛ bä kɛ no̱o̱ŋ ni kɛ raar i̱. Kuoth na ta̱a̱ kɛ yuɔk ɛlɔ̱ŋ. Biɛ kɛ thok kuäär kui̱ kɛn gua̱a̱ ben thi̱n. Tekɛ run jɛn gua̱a̱ ji̱ wa̱a̱ kɛn däk. Duŋ lɛl ala ben nɔmɔ tɛ jiɛ wa̱a̱ ji̱ ben yio̱w diaal. Haleluya. Amen. Lɛ tiam tiam kɛ yɛn. Ama dee lɛ gua̱a̱ kuac a wa̱a̱ kui̱ bi lɛ wut te run. Ci na rɔ dee lɔ. Ba kɛ gua̱a̱ lɔ. Gua̱a̱ lɔ kua̱ lɔ mɛ lɔ dee cɛ rɔ wac. Ala ɛn lɔ dee cɛ rɔ wac ci lɔ dee rɔ wac. Wä lɔ ran dee rɔ wac. Dee cieŋ lɔ wa̱a̱ lɛ tɔk yɛ rɔ dun tha̱a̱ lɔ dee lɔ rɔ wac. Kuoth ɛ go̱l ɛ la thuɔ̱k. Human being ci perfect. But Kuoth rɛl ɔ. Haleluya. Haleluya. Bä jɔɔc i̱ bi go̱o̱k ɛmɔ bɛ ca kuany ɛ bɛ cieŋ luthä bɛ cieŋ ɛ gua̱a̱th nhiam Kuɔth Nhial. Duŋ te mɛ kɔn ɛ ti kɛ kɔn Christian ni. Kä mɛ ŋa̱c ti mɛ dee do̱r ji̱. Kä mi te mi dee do̱r ji̱. Ci kɔn ɛ bä lar kɛ nɛy te raar ka̱n cɔl mɛn kɔn. Ci kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc Kuoth. Duŋ mi ken waŋ luaac kɔn mi ben nɔ. Kä ji̱ cik kɛ a ka̱n. Ɛ ka̱n mi lar ɛn nɛ ba ji̱ ka̱m raar ba ji̱ yut kɛ duɔ̱ɔ̱p ba yut mɛ kɔ Kuoth yut dee. Waŋ luaac kɔn nhial la nɔɔk ni ji̱ kɛ kɔn kɛ thɔɔk kɔn. Ca lar. Ti rɛy tëkä kɛ puɔl ɛ bi puɔt. Kɛnɛ waŋ luaac Kuɔth a ci rɔ bi jiɛc ɛ rɔ ben gek. Ram mi kuac luaac Kuɔth ɛ pal i̱ kɛ ɣöö duer ɛmɛ mɛ canɛ kulɛ luäŋ ɛ päl ɛ kɛ raan raan. Kuoth ɛ jɛn bi luäk ɔ kɛ cɛ lar ɛ ɣän ɛ ɣän jiak kɛ yɛn kar ɛ bi ciɛn rɛy ɛ cɛn rɛydun. Duɔ̱ɔ̱r ci yɛn dee luäŋ ɛ lät ni ala mi gɔaa. Mi cä kulɛ te rɛydun bä yɛ kulɛ tiɛɛr kä bä yɛ kulɛ nyuɔ̱th ɣöö nɛmɛ jiɛk ɛ bia kulɛ mac kä bia kulɛ kuc. Duɔ̱ɔ̱r ka rɛydun. Aleluya. Amen. Jeremiah ca jiök ɛnɛ. Ca jiök ɛ Jeremiah ɛ go̱o̱r ɣöö bi wä dhɔl ram ɛ tääk dha̱a̱ri. Kä tëëkɛ riɛk bä kulɛ kuäni. Kɛ ɣöö ji̱ riɛk ca riɛk lar kä buk Mɛthiu thɛɛr ram mi ci wä nhial kɛnɛ mi bɛ piny nhial. Mi la gat ran ɛ jɛn ɛ ŋäc nyin nhial kä ŋäc nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ŋäc nyin piny. Ca wä ba duɔ̱ɔ̱r kulɛ ca̱a̱r mi la duŋ nhial kɛnɛ duŋ piny kɔmɛ rɔ lɔcdun. Mi tëë mi cä kɛ tha̱a̱ŋ tuɔɔk ba kulɛ lat tuɔɔr wä ni ɛ ram ɛ te nhial i̱ ɔ. Cä rɛ kɛnɛ power bɛ̈ɛ̈k ti kunu. Ba kulɛ wä lɔcdun. Kɔ ci power duɔth nhial. Ci kä ruacɛ bä ŋa̱c. Haleluya. Haleluya. Ba kulɛ jiök, ba kulɛ jiök ala power bɛŋ bɛŋ bɛ cɔn kɛnɛ cɔn lɔ nɔmɔ kɛ puɔ̱nɛ. Tëëkɛ mia̱ ti ruɔ̱ŋ nhial ni mia̱ tëë nɛni. Ɛ jɛn puɔ̱n la ciɛ jɛ kɛ puɔl kulɛ ŋa̱c. Okay. Tuɔk. Kɔ puɔl kɛnɛ wä nhial. Kɛ raan ɛ ci wä nhial kä ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ci wä piny ɔ. Ɛ jɛn puɔ̱n ŋuak ɛ tɔ̱ la ca kɛ kɔ bi kulɛ ro̱ŋ lɔcdu kɛnɛ lɔcdä. Cɛ jiök ɛ dhɔrɛ a ram ɛ ta̱a̱ dha̱a̱ri mi ci wä. Ɛn bä ruac ɛ kua̱r ɛ lat kɛ dhɔr i̱ thi̱n wëë ba kulɛ kuëni. Ɛ Jeremiah ɛ ɣän ɛ tämɛ dhɔr ram ɛ ta̱a̱ dha̱a̱ri. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dikɛ wi̱l ɛ rɔɔdɛ. Kɛ dha̱a̱r kɛ ŋäc yɛn ɛ yɛn manä kɔthin ci mun nyɔk. Liɛt ɛ ci wä daaŋ kɛn nyuɔn ɛ tɔl ɛ daaŋ bikɛ nyɔk kɛɛl. Mi cɛ rɔɔdɛ lɛ ŋɛɛr bä ɛn gua̱a̱th ɛ cɛ jɔɔc i̱ lɛ di thi̱n ɔ la lɛl in ɛ kɛ guiɛk ɛ daaŋ. Bɛ rɔɔdɛ lɛ ŋɛɛr ki bɛ rɔ lɛ wä ŋɛɛr ɛ la wä tuaŋ ni jɛn. Dɔ̱ŋ jɛ kööt ɛ gua̱a̱mɔ. Ti diaal tɔ̱ lat ni ti diaal jɛ la raan cuc ram ɛ la tɛthɛ la. Cuc Kuoth Nhial cuc ji̱ cuc cuc. Ɣän ti ala tëkdɛ cuc ɛ Kuoth Nhial. Aleluya. Amen. Jeremiah jɛ kɛ ɣän mɛ tämɛn. Tuɔ̱cɛ jɛ kɛ la wä tɛthɛ la kä wi̱n rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ɛmɛn ci mun ŋɛɛr tëëdɛ. Tuun nyɔk bɛ mi nyɔk bɛ jɔk bɛ kɛn aŋuan. Tuun nyɔk bɛ nyɔk, tuun nyɔk, tuun rial ɛ kä tuun nyɔk bɛ mi tɛɛth ɛ jɛ. A ka̱n bɛ dɔ̱diɛn mi dee lɛ thia̱k ɛ jɛn kiɛ dee gɔ̱r. nhiamdɛ. Ci mëë ci ŋuan kɔn kɛnɛ gua̱n kɔn kɛ kɔn gaat ti te gup kɛ ni̱n gua̱mɛ. Kɛ kui̱ ku wä buk do̱ra. Mi ci cuuc ɛ ka̱m wi̱i̱ni. Ci nɛ cuuc yi̱n nɛ kä South Sudan nɛ bi cuuc ci wä luuc kɛnɛ bä diaal ɛ kɔn. Ka nyieny nɛ diaal kɛ nɛ. Kä ŋu Kuoth ɛ ŋɔc gua̱a̱ kɔc. Ɛ Kuoth ɛmɛ mi ci raan, mi ci do̱ra ca̱r inɔ kɛ do̱ra. Ci wä bi lan ɛ ba. Kuoth ɛ kɔn ci dueer Pɛro. Mi ɛ bä dhok latdɛ. Kä Kuoth wä rɔ thi̱n. Ala bɛ la Kuoth a go̱o̱r i̱ bɛ duɔ̱ɔ̱r pɛl kɛ jɛ. Mɛ la lät ɛmɔ ɣän mɛ la lät ɛmɔ na puɔ̱ɔ̱r. Bä cu la Kuoth, Kuoth a la lät kɛ na. Kuoth rɔɔdɛ ri̱t thi̱n. Mi ci Kuoth lɔc ɛmɔ nɛn mi ci thil rɔ ri̱t kä nɛn na bɛ la thuɔ̱k. Kuoth la maar ran thuɔ̱k cieŋ rɔ da̱a̱n na la ruac kɛ pi̱i̱dɛ. I̱ ɣän kuän dueeri cieŋ rɔ Kuoth la kuän dueeri rɔ nhial. Aleluya. Aleluya. Cɛ jiök i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ mi jɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca car kɛ kui̱dɛ i̱ dee lat mi jɛ ruɔ̱n nhiamdä ɣän Kuoth a car ɛ ɣɔɔc kɛ kui̱dɛ. I̱ jam a yɛ ku ruac ɛmɛ la do̱r, la do̱r i̱ dee kui̱. Cikɛ mɔ lat kɛ kɔn ruac ɛmɛ kɛ Kuoth Nhial kɔn do̱r ɛmɛ ri. Dee kä mɛ kä pay. Cɛ jiök mi jɛ tuɔɔk i̱ ram nɔ bä. Ɣän Kuoth Nhial. Ɛ cɛ jɛ mi do̱r mɔ lɛ kä gɔɔy. Whether yɛ bä nhiamdä kɛnɛ bä nhiamdä. Ni kɛ gua̱a̱th ɛmɔ cä tekɛ ta̱a̱ kɛ jɛ. Ɣöö do̱r duɔ̱ɔ̱r in ɛmɛ mɛ ta̱a̱ jaak ɛ pi̱n diaal kä South Sudan kɛnɛ Ethiopia kɛɛliw. Do̱r ɛmɛ dee kam nhial ɛ thia̱k kɛ do̱r duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ bec ɛmɛ. Ɛ la naath ɛ ruac i̱ Kuoth i̱ bɛl kɛ Kuoth. Haleluya. I̱ bɛl kɛ Kuoth i̱ do̱r duɔ̱ɔ̱r i̱ kɔn nɛy ni gɔw. Ciaŋdan kɛ Kuoth dee kɛn kɔn Kuoth jiäk kɛ kɔn nɛy ni gɔw. Mëë cɛ jɔɔc cɛ wee ɣän do̱r puɔ̱nydɛ dee ka̱m nhial. Do̱r bä dee pi̱i̱. Do̱r mi ca car kɛ gua̱th ɛ tɔt ɛmɔ do̱r dee ka̱m nhial do̱r dee pi̱i̱. Cɛ wee lätni kɛn ɛ ɣä, yɛn kua̱r rɔ̱dun ɛ ri̱t kä jiɛkun, riɛt rɔ̱dun kä dukkun, yɛn riɛt rɔ kä thiaŋdun ɛ jiɛk ɛmɔ. Kɛn kulɛ wä, jar ma yɛ ruac ɛmɔ ruac ɛ ruac thuɔ̱k. Da̱ŋ a ruac thuɔ̱k di. Kɔnɔ, ala duk kɔ nya ga̱a̱c ɛ bi nɛ buɔɔr kɛ. Ciɛ kiɛ lat kɛ jɔk bä wä mi tëëdi. Ruac ɛ ci lat bi nɛ buɔɔr duk kɔ. Kɔn bä kɛ lat ɛ ca ruac lat mɛ jiɛɛn. Ca kuëë ni jar ma yɛ ci lat. La thilɛ mi thɛɛr ɔ diɔ̱k. Ci wä ben mɔ buɔɔr ɣän. Ɛ mi la tɛr pa̱ny ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ci kɛ rɔ yɔk. Kä bä wä ga̱a̱n i̱ ruɛɛl tɛmɛ ca la thi̱n cukɛ jɛ da̱a̱n duŋ i̱ rɛ ŋuan. Riet ɛ bä la go̱r bä ruaadɛ riet ɛ bä kɛ liɛt jɛ kam nhial a pɛl tɛmɛ dee kɔn liŋ thi̱n kä bä cu nyuur.